Hia guai. Dam maw? Na kiang ua tek na hopih unla. Tuni Topan na lungsim uh bang la, ahih kei bang Lai Siangtho mun hong suaksak cih na kihopak dih vo. A ngah lo na om uh leh bel lungdam bawl ciang khul ding. Singkeu hi ding ei ciang maw? Cin Bawi la tawh hong hopih na mu hia? Ka lawmpa, sanggampa Cin Bawi zong amah tun Delhi ah Sia Lal Pu tawh gospel pai ding uh ahih manin amau zong thungetna i phawk ding hong ngen nuam ing ei. Aw, Sia Dongpi tawh zong maw, America Sia Dongpi tawh zong a kalsuan laitak uh ahih manin thungetna phawk ni. Ina ka zawlpa Tang Sem in zong Isaiah lian 6 sung tom kicingin hong sutsak samsam ahih manin ah lungdam in, tangval lai hong gen ding ka sak leh papi nai lo maw ka cia gen ding om nai lo ahih manin ah lungdam ei. Tuni bel ngei na seh zaw deuh ta, a taman, tamang, taman. Ngei na seh, taman. Bang pian khatin a mun zong ngei na seh zaw deuh ta i ngei maw? In tua a nunga a dingte na ut uh leh inn tung zong kah theih kha in lamen ing inah na ding uh na kheu kham kha ding ahih manin ah hong a na i ngei maw? Inah a tungah na na tut ding uh zong hong ngen nuam i ngei. Ka lungsim a la khat hong suak luai man ka zawlpan siam hong sa ta kei leh, i keyboard tum pen a om hia, i keyboard tum pen, i piano tum pen, zani ka sermon laitak hong tumsak pen, kingei na seh lo ka hih man, zang ngei lo ka hih man, khiam kha ing i kisuang ing inah tuzan la khat sa ni inah hong tumsak thei leh. Jesu khan pai inah ngak pak ni maw. Maw nui pong mawk uh hi ve aw pong. Ka zo, Tang Sem nuih cih tak a nui pong mawk, bang dan. Khai nang zong kah to inla, keyboard tum pen tawh hei. Zingciang zaw kisap leh, ya, Khai Bawi tawh lang sa lai nung e. Kau, i gam sung gospel ka vak masak inah Khai Bawi in leh Sia Tha Tuang in hong vakpih inah Tedim, Tonzang, Laitui, Kaptel, Ciau dongah vak ngekngek lian nupa nangawn a va kah hi ung ei. Na Khai Bawi te na zin tung inah, Kaptel ah, inah nuam a sa mahmah hi ung ei maw. Inah man dektak e. Ut ka nge. E nung tumsak deh i, ai ke F khong zong, F nuam zaw kha inteh. I keyboard zong a siam takpi hiam i sitna zong i kom maw. Topa aw, kong muang hi, nangmah bek kong muang hi. I vek a i sak khop ding hi. Sa ni. Leitung ka, i vekin ding ni maw te. Lungmuan om thei lopi. Up theih muan theih dingin. Up theih muan theih dingin. Lungsim hem lam tamsi. Hih leitung ka nun sung Topa bek kong muang hi. Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw. Nitak in na kha lim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong khai in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. Amen. Lungdam ei, siam takpi mah uh ci. Lungdam na tua kik vo. Denin ah, sanggampa Bawi in zong la ngaih mahmah, hai vetvet, a la thulu limlim zong thupi sa khin ing in ah, Bawi tungah zong lungdam amah kia dingin ah ka naute hi in ah, i piat lai khawng a lim theih mahmah khat ahih manin ah, a la sak lai bang a mit dimin zong en to ngam kei liang hang e. In ah Topa in ah, hong zatsak mahmah ahih manin ah, Topa in a gawl hong kepsak hen la mate, ei pen khat veivei, Pasian in letsong hong piak ciangin ah i kepcing a kul, i zun a kul ahi a, kemcing lo, zun lo thei i hih manin ah, a kum khat kum nih i tai khit ciangin ah sa mek thei, tui ek thei ahih manin ah, a phadiakin lasate bang zong nakpi takin ah, i vocal te ta thiam in ah Pasian a dingin ah zang zo semsem dingin ah Bawi hi ta leh hih lai-a, la lamah Pasian hong zat khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Late 46 mah, na sut ciatciat lai ni in ah, na phen nop uh leh na phen un la, zan ni in ah a nung a mate gen khin ta i ciangin ah, a nung a ma bel kician khin dingin lamen lel hang mate. Kumpi Hezekiah le Isai, kamsang Isaiah kithuah in ah, a phuah uh hi in ah, tua bek lo in ah, Assyria te kumpipa Sennacherib in ah Egypt gam la dingin a pai laitakin ah Israel tawnto kha ahih manin ah Israel gam teng la khin, Judah gam tuamtuam, Bethlehem i cihte tuate la to khin in ah Jerusalem um ci-in a om laitakin ah, nung kipiakkhiat kei leh na Pasian in hong hun tuan kenteh, nang gam zong la ding hing Hezekiah aw ci-in ah lai a khak ciangin Hezekiah in ah tua lai dal tawi in ah biakinnpi sungah lut in ah, Pasian aw, hih lai nang na mu hi. Nang Pasian na hihna nang hong lakkhia in ci-in ah Pasian kiang a va ko, a va tangko, a va kiko ciangin ah Pasian in zan khat thu in Assyria galkapte 185,000 val vantung mite vat lumsak in ah Assyria te ciah kik in guallel in a ciah in ah, tuni dong tua tangthu pen, tamai ah a thuman ahihna a kilahna in ah British England ah museum a pai le uh cin Hezekiah i laigelh, Jerusalem a lak lohna laigelh tuni dong kep cingin om lai hi maw. Tua ahih manin ah, i Lai Siangtho thuman ahihna zong hong laksak ahi ve hih tangthu in ah mate. Apologetics sia paina gen upna hutna lamah i Lai Siangtho thu piangte pen leitung ah a piang takpi ahihna zong i Lai Siangtho sutna in ah kician takin hong lak ahih manin ah, tua ciangin ah Pasian langpang peuhpeuh pen vangsia ahi a, Hezekiah bang zong a ciah kik ciah, Hezekiah lo, Sennacherib Assyria te kumpipa bang zong a ciah kik ciangin ah a inn sungah buaina hong om in a ta, a tapa in amah that ahi ve. A ta khut lum ah a si hi in ah, Pasian a langpang peuhpeuh pen leitung hi ta leh i sih khit nungin zong thupha sang het lo ding, vangsia mahmah i ding i hih manin ah, langpan tektek lakah langpan het loh ding pen Pasian ahih manin ah, a kua a kua na langpang nuam phial zongin Pasian langah na na pan loh ding uh, Topa'n thupha hong pia hen aw maw. Pasian langpang kha leng, leitung bek hi lo in a tawntung a dingin zong lauhuai ahih manin ah i kidop siam ding, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni bel thadim mahmah hong kuan ing ei, zan ni bel ko, sun nitum a vak in ah, studio sungah holim in ah, tua khit ciangin ciah in ah, tua leh ka taksa in zong hun pen ngei na seh nai lo maw. Ei na seh nai lo, ei nai 3 nai 4 bang kiko a pen na masa ahih man, nai 3 nai 4 bang masa ahih manin ah, tu laitak bang hi ta leh Melbourne ah ka theihkhelh kei leh, tu nai 11 hi ta ding maw. Melbourne ah pen zing nai 3 maw, nai 4 maw hiam hi ta dingin ah, kei a dinga i mut a nop mahmah laitaka thugen suak ka hih manin ah ka taksa zong ngei na seh lian kei ing in, ahi zongin ah, ung it, ung ngai, kei hi lo in ah, kei tungtawnin Pasian a gen ding a za nuam mite, Topa in ah thupha namkim ung pia hen la, na it uh, thupi na sak uh, kei tungah ung kibat kha zenzen a hehpihna tawh ung kibat kha zenzen Pasian in ah no tungah zong ung kibat hen la, kei sangin zong na tate uh pilsak zaw in, khamisak zaw in, mawhna zosak zaw in ah Topa in ah sangpi takin ah ung lapsak ta hen. Khangnote mahmah zong Topa in nakpi takin ah ung lapsak ta hen. Tusun, gospel, Kawlgam a gospel paipih sia pawlkhat tawh an ne khawm in ah, an ka nek khop uh ciangin khat in ung dong in ah, mailamah khangthak ah, Zomi sungah Pasian nasem ding siate tawh kisai nang bangci muh na hiam, bang senin ung leng uh leh hoihsa na hi hiam ung ci a, ken kei pen, Zomi siate lakah a sen niam pen hi leng tu khang panin ah, ei khang panin ah maw, tu a kum 40 pha nai lo siahsiah khang panin ah Pasian nasem ung khangthak dingte sung pan kei pen pilna hi ta leh, kha thu ah hi ta leh a sen niam pen hi in ah, sia dang khempeuh pen, kei a niam pen hi in, kei sang ung pil zaw uh hen la, kei sang ung khami zaw tek le uh, i Zomi sungah kha thu ah patau nawn lo ding hi hang ci in ah ka na kikum uh a, tua dingin zong Malaysia panin zong Topa nakpi takin ah khangno tampi tak ung sehkhia ta hen. Ka gengensa mah bangin sermon a kipan hi nai lo kai maw. Ka gawl mawtaw khawng zong i tai ding ciang sau i tai nop leh a engine lumsak hithit phot leng a senpi dan a ka gawl ung lumsak hithit phot ding hi ngei. Judahte, Jew-te pen leitungah bank i cih, ban i cih pen bank ung ci dih uh a leh. Inn lamah i cing bank-te bel hi lo ai maw, tua ka gen pen, bank ung ci dih vo. Bank, sumkholna ban pen ung pankhia, leitungah ung pankhia masa penpen Judahte hi in ah. Amau pen nidang in ah AD 70 khit ciang Pasian in ah, Israel gam panin Judahte hawlkhia ciang mun khempeuh ah kithehsak in ah, Topa Jesu sang zo lo in ah, Topa Jesu in kahtam lo in, Jerusalem aw, Jerusalem aw, akpi na no huai bang kong huai nuam a nang na ut kei hi. Khatvei ciang na siat nading hong tung ding hi ci in ah, Jesu in mukhol khin ahih man a gen pen sang zo lo in ah, AD 70 ciang Rome kumpi hong pai in Jerusalem um ci in ah kial tungin tampi si in ah, tu laitak a Jerusalem a na hawh leh olive singkung om khempeuh pen AD 70 khit nungah kisuan tawm. Bang hang hiam cih leh AD 70 ma olive kung teng pen sat tukin a singlamteh a bawl in ah Judahte nak kilh lua mahmah uh ciang, olive kung bei. Tua man tun Jerusalem na hawh uh ciang olive kungte pen AD 70 khit nungah kisuan vive hi. In ah Rome ten nak bawl lo in tua zawh ciang amau hong kithehzak a lamdang mahmah pen AD 70 a Jerusalem a siat laitak a Khristiante khat zong si lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in hih bang haksatna hong thuak ciangin ah na na taito un, mualtung lamah na tai un a cih pen Khristiante in ah zui ahih manin ah Rome teng pai ding a zak uh ciang Khristian teng khempeuh in Jerusalem na nusia khin ta. Khat zong si kha lo e Khristiante tua tungtang ah. Josephus tangthu gelhpa lai gelhte zong na sim uh leh, Rome te gelhte zong na sim uh leh Khristiante si kha lo. Ahi zong i gen sawm pen tua lam hi lo ahih manin ah, tua lam gen kei ni in ah. Tua bang kithehzak uh ciang a paina peuhpeuh uh amau pen a tawm pen hi den kei e, Judahte pen. Hi thilthial den kei, mi simmawh thuak den kei. Rome ten na simmawh, Latin ten na simmawh, Piantit ten na simmawh, German te bangin simmawh lua kisa million 60 that. Ei million 60 si leng ka cih dek leh million 60 kipha lo lo mahmah ding ahi ciang. Zomi buk maw. Ahi zong amau pen a omna peuhpeuh ah tawm mahmah napi un Judahte pen a omna gam uh ah a hau pen na na hi gige uh e. Amau bang Europe ah inn mun nei thei lo. Malaysia a omte tawh hong teh mahmah ka hi ve. Inn mun neih huan nei lo. Ahi hangah Europe ah ban pan pen amau. Neih le lam a tamzaw a khut uh a tawi pen amau. Hi mawk ei. Tua senah tai thei ahih maninah Malaysia Zomite inn le lo na nei kei zong Pasian zahtakinah a kikhualsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Tua bek loinah gamdang hong pai nuam na om uh leh, hehpihna tawh zu le sa khawng na dawn kei unla, Pasian na phawk unla, sum na na kikholsiam le uh cin. Malaysia sum pen, Malaysia pen maw en ei paina ahih man i simmawh pongmawk ahi ve na. Mun khempeuh pan mi a zin nopna khuapi ahi ve. Depin a ci ding hi a. Ai kei leh ka takpi Asia gam a dinga bang maw, min thupi a sak penpen khuapite laka khat a kihel e. Leitung bup a dingin zong a Malaysia truly Asia kici liang e. Asia gam na muh nop taktak leh Malaysia enin a kici liang gamah teng hi a ngei. I sen niam lo ai ve Malaysia te. I sum zong niam lo. Tua ahih maninah, Malaysia kikhol khin a Australia hong pai ka theih khat bang, amah hih lai-ah om inah Pasian phawk kician, mi kician ahih manin Australia hong pai ciang amah Aussie sum 60,000 val nei khin a hong pai ahi ve. Australia pen 50,000 na neih leh kumpi kiang kum 30 khawng na dit, na loh kik dinga sum leitawi-ah inn mun lei thei e. Leibat kul lo a mawtaw khawng a lei thei ding sa no hong pai thei e. Maw, tua ahih manin na phengtat kei unla. Gam thumna pai ding hi ta cin hih lai-ah phengtat kei cih hi thei lo. Hih lai pan mah zong Pasian it ding, kikholsiam ding inah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ciang dot loh thupuak hi enla, kut loh thupuak hi enla, deihsakna veina tawh kong gen pak hi maw. Thu hong ngen ding inah Lai Siangtho sungah lut ni. Vanglian Pasian aw, nang kong muang uh hi. Nang ka gam pan unah thu le la tuamtuam tawh a hang ka theih khit loh hangun nong thehkhia a, ahi zongin deihna nei na hih maninah Topa aw, hih lai-ah tuzanin na deihna hong tangtungsak in ci-inah kong thum uh hi. Babylon ah ka om uh a, koikoi a ka om zongun nang hong phat thei minam hi zenzen ka hih manun lungdam kong ko uh hi. Nang hong phat minamte nang hong mangngilh lo ding na hih man lungdam kong ko uh hi. Tuzanin zong en ve maw Topa, hiah na mai-a na kammal kipulak ding ngai nuam ah a tu mipi hih zah zozaite hong mangngilhsak kei inla, hong lawngsak pelmawh inla, a khang tangthu nang hong khelsak in Topa aw. Jesu min tawh kong ngenin kong thum hi. Amen. Late 46. Pasian i belh le i thahatna cih pen Sia Muang inah thulu hong piak hi inah, Late 46 tawh tuam ah hong sutpih lai ning inah, zingciang bel thulu tuam deuh khat hong sutpih ning inah. Tua lo inah tuzan hong huh ding Lai Siangtho mun dang khat, Isai a lian 26 a neu 3. Na phen nop uh leh Isai a lian 26 a neu 3. Ken a Hebia pau pan inah ken hong let tawm samsam ning inah. Nang in, nang hong muang mipa daihna bukim na pia ding hi. Bang hang daihna bukim ci ka hiam cih leh, a Hebia shalom, shalom ci, shalom nih vei zang e. Daihna bukim na pia ding hi, shalom, shalom na pia ding hi. A ngaihsutna nang tungah a ngitnget mipa shalom, shalom na pia ding hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciatin thupha hong hisak ta hen. Shalom, shalom a cih sese pen Judah-te inah nakpi takin ahih kei leh, hoih si e cih pen nei lo ahi ve Judah-ten. Amau pau ah om lo. Ahih kei siang kelhkalh si e. Ahih kei peupau zeuzau cihte pawl amau nei lo. Tua dan adjective-te maw. Keihkaih laizang cihte pawl nei lo amau. Ahih kei leh ka pate zat nop mahmah, thethaih nenaih cihte pawl amau nei lo e maw. Amau siangtho bang ci nuam leu pen, hih suai pen siang mahmah hi ci nuam leu, suai suai ci ding uh e. Nih vei hong gen uh leh siangtho mahmah ta cihna. Thum vei hong gen uh leh tehpih om nawn lo cihna. Tua hanga dena Sam in hong sim siangtho, siangtho, siangtho a cih pen. Mangpau a theite ding very cih pen amau nei lo e. Maw, very holy cih nei lo amau. Holiest cih zong nei lo. Holy, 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 siangtho, siangtho. An hih lai munah zong nang hong muang, nang hong bel mipa pen shalom, shalom na pia ding hi ci ve aw. A ngaihsutna nang tungah a ngikngek pa pen shalom, shalom na pia ding hi cihna. I ready hia? Shalom, shalom ngah dingin na manta uh hia? Ok, na kiang ua tek na len unla, nang shalom khat maw na deih nih na kici pak dih vo. Na kilen kik leuleu na, hihte pawl hi ei huaiham nading na kici pak dih vo le. Tua zawh na kilen kik leuleu unla, zan ni-a na mel kong et le hoih kong sak nam hi lo ve, hi ve cin, cialpi nung kihel le peuh hong hoih ve, tio na kici dih vo le. Na kilen kik leuleu unla, na nak hiza a hoih mah maw na kici dih vo le. Ok. Nui phot zezen din. Pasian pen i belh, nu zana belh cih bang kammal a le kong gen pen belh i cih pen bang kammal hi cih ka le zan ni. Refuge pen. Belh i cih pen a Hebrew pau inah mahaseh hi inah, a ke mahaseh hi inah, kibukna maw, hiding place, ka buksimna, ka kiselna nang na hi Pasian aw ci vio. Charles Spurgeon kici pa pen ni khat inah khat vei ta amah i sermon ka simsak a, a sermon laibute ken amate lei inah, aman laibu a dam sung kum 52 hiam khat bek nungta inah laibu 40,000 val gelh hi. I ngap hia tua pen? Laibu 40,000 val, million 100 val a laibute kizuak. A laibu khat million 1 inah kizuak leh zong million 100 a nei ding ahi ve. Ka nu cih dan le hauh tung hauh nuai a hau ding, a nelkai leng a hau ding pawl ahi ve. Charles Spurgeon pen ni khat kikhawm dingah a kuan leh huih nung lua. Hih zikhe pen vuk. Kawlpau a ngaihsun masa i se. Seman a buai pian. Ai ha. Malaysia pen lum mahmah inah, mi bangah a hau hi leng zikhe tetta khat tek hong leisak nuam ing ei. En, tua a huh vuk nangawn nung liang ahih ciangah a biakinn uh tung man lo inah Methodist biakinn khatah va lut. Va lut pongin a va tut leh tua ni pen huih hat luai cia thugen ding pa zong na kuan lo. Ahih ciah a upa khat hong dingto inah, Lai Siangtho a utna peuh khat hong phen. Isai 45 hong phen inah, a neu 22 ci inah, leitung khempeuh aw, kei hong en unla, hotkhiatna ngah un, ci-a Pasian a gen pen a sim leh Charles Spurgeon lungtang hoih kha lua inah piangthak zo mawk. Pasian in nuntakna na a sep nop ciang a lamdangpi hi. Hong kituak kawikawi se. A lampi pen Pasian in hong khoih, hong lawng nop ciang maw. Biakinn uh a pai sawm pen pai thei lo, huih nung. Biakinn dang khat a va tut leh a thugen ding pa om lo, upa khat in Lai Siangtho hong simin Charles Spurgeon, leitunga Prince of Preacher, thugen siamte laka kumpipa a kicipa, a pianthak nading pen a thugen ding pa om loh mana upa khat in Lai Siangtho a sim man. Hi zen ei. Pasian na sep nop ciang pen a lamdang pipi piang. Ahi hang Spurgeon pen Pasian tua bang lawng ciang lungdam lua in Pasian nasep ding hong kipanin kum 18 a pastor sem ahi ve. Kum 18 a pastor sem, thu hong gen cianga zak nop lua. Min zong ngaih nopsa lua, Lai Siangtho sut la siam lua, laibu la tam sim lua ahi cianga Pasian nasem dangten haza. Thu le la hong om vengvung. Ni khat bang a biakinn uh a thu a gen laitak pen naupang no cik ahih lai-in ah, tanglai biakinnte bel sing khawng tawh zong kibawl ahih ciangah mi dim miaimuai pen meikang om ei ci-a khat in zuau phuak in ah, tua ciang mi tai vengvung in mi li si. Tua pen amah kimaisak zo mahmah lo hi ve, hun khat sung teng kei hang ci kei. Ahi zongin ah Pasian a dingah dingkip veve. Topan thupha pia a pawlpi gol cihtak a hong gol. Tuni dong a kigen mang mawhmawh. London Tabernacle, Spurgeon Tabernacle kici in ah. Tua pen buaina a lianpi khat a tuahna. A nihna pen liberal-te amah khang in ah, liberal i cih Lai Siangtho a daulakte hong khang in ah, Piancil zong Mosi gelh hi kei inteh. Thuhilhkikna Deuteronomy i cihte, Siampi Laibu i cihte zong Mosi gelh hi kei inteh. Babylon saltang khit ciang a kiphuak tawm hi ci in ah, hong gen pawlkhat om in Pasian kammal hi kei, Pasian kammal kihel kha hi ci in ah, Lai Siangtho a penglak, a daulakte hong pan ciangin ah Spurgeon pen hi lo. Lai Siangtho bup Pasian kammal hi a, i nuntakpih ding ci a na din ciangin London tuiphum kipawlna pan tawpsak uh ei ve mah. Ahi zong a, Pasian in amah ompih in thupha pia veve in. Kum 52 bek nungta ahih hang, tuni dong a huzap Topan khawlsak tuan lo. Pasian thugen siam nuam peuhpeuh in amah laibu sim hi zen ei ve. Tua tungah i laibu i zuak pen ah zong amah a ka tuhkhuh ka copy tampi om e. Ang ka copy na mun khempeuh a nuai-ah Spurgeon in hih laibu ah hih cin gelh hi cih na na om ding maw? Tua Spurgeon i kammal khat hong simsak nuam ing ei. The more the wind rages, the more you feel that the anchor holds you. Huih hong nak nun semsem ciangin na kingakna in hong kep, hong let zawh lam na tel tektek hi ci hi ve aw. Isaiah tua pen huihpi hong nak nung tektek leh ka kingakna mun pen a kip lam ka tel tektek ci. Lai Siangtho kisiamsak a, a pengkaihten hong langpan lai hi ta leh, sia ka sepna hong haza, hong langpante in ka biakinn sungah meikuang lopi, meikuang ci a, mi a sih lawh laitak phial in zong hong lawhsamsak tuan lo Pasian in ah huihpi a nung tektek leh ka kingakna pen, ka belh, ka kibukna pen muanhuai ahih lam ka tel semsem ci. No tua bang Pasian na deih uh hia? Spurgeon i Pasian pen Late 46 a i belh Pasian a kici pen hi. No tua Pasian i kikepna nuai-ah na kibuk nuam uh tam? Spurgeon a dang khat hong simsak lai ning. Tua ka sim ma-in ah, zing ciang zong bel gen mai thei, kong pai masak ni-a ei le ei kisimmawhna, ei le ei kineu muhna le kiniamkhiatna kibang lo hi kong cih na tel lai uh hia? A tel lai teng khut hong lik pak. Oi, lungdam ei. Na ciamteh bilbel uh cin lungdam. Khat veivei i thugen khawng en nakpi taka genin, tua i gen i tel lai e cih ciang kuaman khut hong lik loh ciang bel ciah mai ding ka hia le cih nuam huai. A eng tampi in hong liksak na hih manun ah lungdam. A eng tua ka gen tawh a kilehbulh khat hong gen phot ning ei. Tua ka gen lai-a ei Zomite sungah dawimangpa'n ei le ei kisimmawhna, ei le ei kineu muhna zangin ah i tun ding tan i tun theih loh ding hong kai niam hi ka ci ve mawte. Tua tawh kilehbulh khat hong gen ning in ah, kei le kei a kitukalh hong bang ning in ah, hang den ciang hong kitukalh lo ding ka hi maw? Limtak na na ngaihsak vo. Pasian ka belh, Spurgeon in a belh bangin ah ka belh Pasian na cih theih nading, ka buk Pasian na cih theih nading maw, nang le nang zong na kisimmawh phot kul mah hi, hong ci phot ning ei. Nang le nang neu na kisak phot kul mah hi. Nang le nang bangmah lo a na kimuh phot a kul mah hi ei. Pasian maipha na muh nading, vantung na ngah nading, leitungah Pasian ompihna le thupha hong paikhawm khempeuh na ngah nadinga nang lam pan bangmah khutcin vom cia zong na sepkhiat thei om lo ahih lam na theihbel kisam phot eh. Na pianthak ma na gamtat hoih pen nangawn maw? Na gamtat hoihna a hang man lo ahih cianga Pasian in sang zo lo ahi ve. Angsung theihna tawh gamtat hoih tek i ciangah. Pasian tungah lungdam mana, Pasian maipha i ngah mana gamtat hoih hi lo inah, Pasian maipha ngah nuama gamtat hoih. Pasian a zang nuam ei ve, Pasian a kizangsak nuam hi lo. I telsiam hia? Tua Pasian in deih lo e. Pasian amah a zang ding deih lo, aman a zat ding zong e Pasian inah. Tua ciang i pianthak ma, Pasian i lungtang hong khek ma, regeneration cihna theology ah, i lungtang Pasian hong pum khek ma pen, i gamtat hoih pen nangawn angsung theihna tawh kigamtat hoih e. Maw, lamakaite zong na pilvang kei uh leh, worship la lam bang maw, na pilvang kei uh leh, na kikep mahmah kei uh leh, mipite zanga Pasian in hong thanemsak ding ahi ve. Tua pa in hong makaih ciang kha hong kibuan nuam lua, tua in hong makaih ciang bel kikeu lua. Thu hoih a bat hang Pasian biakna hong makaite na tehbawl ngeingei uh leh, amau a dinga dawimangpa suak na hi ve vua. Worship leader te na kikep kei uh leh dawimangpan tua zanga maw, kei a cianga mi na khut lam zaw deuh. Ka lawm pen a ciang lam lo zaw deuh. Kei a ciang nupi teng a mai-ah hong sei dei zaw deuh. Tua ciang hong sei dei lo zaw deuh. Cih tawh na buai ngeingei uh leh dawimangpan nang hong zo khin hi ta. Nang Pasian phat dinga lamakai hi nawn lo inah, tua na neih ngeingei leh mipite mai-ah ta lamakai hong suak hi ta e maw. Tua man i lungtang ngiat Pasian hong khek ma, a kisia mah bel hi ahi ve mihingte pen. Tua hanga ciamnuih thutaka ka gen zel uh ka nu tawh. Mi nong gensiat ka zak uh ciang ko ka nu tawh. Pasian in i mawhna a theihna zah tua ten thei leng na gen nop tak un te ci zel ka hi ve vua ko. Heh dinga zong tuat nawn lo. Pasian muh zah le Pasian theih zah thei leu cin nu vei na gen nop uh tam takin te. Facebook ah zong kita zo ken te. Cih nuam huai liang maw. Tua sena bangmah i hih loh lam i kimuh ciang beka Pasian kibel hi. Sum tawh lungdamna kilei thei lo hi cih na zang ei uh hia? Tua cih ciangah ka lawmpa khat in, sum tawh lungdamna kilei thei kei mah ahi zongin a hong lungdamsak dingte kilei thei ci se ve man. Ahi zong bangzah ta in sum na hau zong un maw, Pasian beel na hih kei uh leh khat hong gen nuam ing ei. Sum tawh a kilei thei lo letmat pen vantung letmat kilei thei lo ei ve. Malaysia omte a ding banga bel visa zong na lei thei lo piu. Sum na hauh pong mawk uh hang. Inn zong na lei thei lo piu. I kihauhsak luanluan pang uh a khang maw. Ei mite pen khat veivei. Tun bel khangthakte tampitak a hoih lam a muta, kiniamkhiat tampitak muta ka hih ciang ka lungdam. Kei sia ka sepna khat banga ka upa makai khat uh pen a pian sum, a sumbawl pen vankham hi lo. India kumpi i phal sumbawl hi ei. A sumbawlna hong gen leng a mi kitel lo lian ding ahih cianga gen lo ding. Ka pawlpi makai uh hi amah. A pianthak ma a, a sum senpi nawn lo luai cianga zawng kisa lo ta inah a lungsim buai zo in Pasian belin piangthak e. Ahi hanga a pianthak dinga aman India sum teng 80 nei lai-in amah zawng kisa ta. Na zau ve tua pen. Aman India sum teng 80 nei lai-in amah zawng kisa ta in cimawh luai cia Pasian bel. Ei a tua bel hong kikhai deuh sam maw. Tua pen thu ngen khawm leng maw, amah millionaire ve. Thu ngen khawm leng. Lei a bawka thu ngen hi ve aw Pasian kiangah. Ang ka upa dang khat uh pen amah sanga zawng zaw pen hau kisa amah. Topa. Semin a mite thei nuai cian nuih ci ta nuai. Hih zong na ciamteh vaw. Na gen na mai, kote semte ka teek uh a ka sih khit ciang un ah. Khangthakte na gen kikkik dingin. Bangmah. I sih ma Topa hong pai le. A gen ding pen a piangthak lo teng i ta ding lak to lo teng. Mi maw, kuamah sum hauh mana kiphasak om lo ai maw. Sum hauh mana kiphasak om lo. I zawnin i kiphasakna a sel bek hi. Sum hau ta i cianga kuamah mai biak nawn lo i cianga i gial takpi hong dawk hi zaw ta hi. Sum in kuamah kiphasaksak lo. Mi kiphasakten sum hong neih cianga a gial takpi hong dawk hi zaw. Tua i daih hi khe khong i zawn luat man na hi thei e. No zang nei phot le kei zong nak pau ding hi ve. Kei zong amau boih neih zang nei phot phot le ci lo ning. Ci khawng zen maw. I cih ding pawlkhat bang gual khin zen. Tua peuhmah na ciamteh hen o. Tunglam bang cil se se se. Hauhna in hong kiphasak sum teng bangzah, Malaysia sum teng bangzah hiam nung nei a, na lungtang hi lian luan pah dep ahih leh bel maw. Tua a hi lian luan san hi lo cina, a kiphasaksa na zawnin hong sel mana a pau ngam lo bek na hi ve. Tua sena i lungtang i muh ciang maw, aw, vantung ka tun nading hi taleh, leitungah Pasian tawh ka kikholhna, Pasian maipha ka muh nading hi taleh, Jesu singlamteh lo buang ka belh ding om kei kici thei pan e. Tua hanga Spurgeon in, "You may think you can live fine without Christ, but you cannot afford to die without him." Jesu lo tawh nungta thei ding kisa kha mah ni teh, ahi hang Jesu lo tawh si thei lo, si ngam lo ding hi teh ci. Zai a tua pen, "You may think you can live fine without Christ." Jesu lo tawh nungta thei ning kici kha mah ni teh ahi zong, "But you cannot afford to die without him." Amah lo tawh sih ding bel ngam kei ni teh ci. I sih ding ciang bekin bel loin, tun zong bel khol leng maw, vantung nopna tun Malaysia ciam khol ding hi ve. Aussie le America ka theih tampi, a lungsim pua zo lo, sum nei napi lungkim zo lo, innmun nei napi lungkim zo lo, mawtaw hoih nei napi, a sunga a tuan ciang a zi le ta tawh kiphin kitawng den kei, biakinn lut ciang nui kinei. Mawtaw sungah kiho zong kiho lo. Biakinn lut pei le, "Dam maw?" Fake kineih khem e. Kineih khem a sun ni tuma buai. Khualamte nung pahtak leh ci-in ah. Tam gen dah ning tuate paw. Kei tawh kisai kei. Ahi zong Facebook. Tulaitak a kum 12 pan kum 18 kikal pen leitungah amau le amau kithah a tam penpen kum pen nung kum le tu kum ahi ve. Teenager te. Kum 13 pan 18 ka cihna. Tuate lakah a si a tamzaw nungak note hi lai. Bang hang hiam cih leh a kikan ciangin ah TikTok, Instagram le Facebook ah a zat uh ciangah pen mi innkuan mante, mi innkuan an ne khawm a painate, mi lawm ngaihte tawh kithuah ziate khong en un ah amau. Amau a tawh a teh uh ciang mi a dan nei kisa lo luai ciang lungkia kithat tam cih tak a tam hi ci. Ahi hang tua laibu a gelhpa Jonathan Haidt in a theih loh uh pen, min Facebook le Instagram le social media a koih khempeuh uh pen edit cih tak a a edit khit uh ciang, puah cih tak a a puah khit uh ciang koih pan uh a numeite bang za lakah telsuk, telsuk, telsuk sukin a tawpna khat. Oi, mah tai cin. Filter tawh puah kei in a lungkim mahmah uh cianga siang gen leng a mel uh tua dan hileh a ut luat uh cianga a koih uh hi ve. In, a tua a khangno numei dang tengin na hoih tak e cin eng in ah amau kei amah za hoih zo lo na ci. A dang khat hong gen lai ning aw. Facebook khawngah a nupa man hong koih mun lote pen a kitawng khin lian khawng hi nuam hi ci lai ei. No tel zaw ni uh teh, ken Facebook zang lo ka hih ciang maw. A pasal a ding, a zi a ding hong kipost pian uh leh pen zan ni hiam a kihehsak un, tuni kimai biak kik uh cihna hi ci. A man tuak hia? Innkuan hong, nu le pa hong kitawngtawng, inn sung a tate zong kiho ngei lo, phone kikhoihsan den, a kikhawl ngei lo khong pen kum nga khat vei khong vak khawm in tua sunsun, hi innkuan in a ki-it lua kineih ni ei cih dan deuh khat a. Man kilai in post khia in a dang a mu tengin ki-it tuak taktak uh ei, ei innkuan tawh kibang kei tak ei ci a dang teng na lungkia. Ma. Tua dan khong hi lel tak ei social media khong pen. Thupi lo lua. Kineih khem vive mai. A takpi in va kithuahpih leng i upmawh sang na thupi het lo. A gial uh va thei takpi leng i upmawh sang a kigengen dan uh na na bang het lo thei. Tua bang mihing i hih manin ah vantung i ngah nading, leitungah Pasian maipha i ngah nadingin Jesu bekmah i belh tak hi ve aw. Nang bekmah kong bel hi. Nang tungah kong kibu hi Jesu aw. Nung sel kei leh vantung la ngah kei ningin leitungah la Pasian maipha, Pasian a ompihna nuam mahmah la suplawh ding ka hih man nang sungah hong kibu ning ci leu cin. Tuni a maw, nang tua na lunggulh sang na neih ding hong lunggulhsak zaw Pasian hi ei. Hotkhiatna na ngah a, amah kithuahpihna Kha Siangtho na nei a, leitung zawhzawhna vangliatna na neih ding pen nang na deih sang, nang na zon ma zong hong pia nuam a, tuni a na lungsim a hong hopih kiaukiau a, biakinn sungah hong puak Pasian ahi ve. Bang hanga na lawm dangteng kikhawm lo a, nang hih lai-a hong tu Pasian a deihna a om man ahi ve. Zingsanga khensat nai lo a, tuzan kuana hih lai kikhawm ding khensat pan zong pawlkhat om ding na hi ve vua. Bang hang Pasian in hong hopih nuam cihna hi a tuzan. Hong hopih nuam kei leh hong puak lo ding, na buaipih zawk ding dang tam lua. Jesu a na busin dih uh. Innkuan hoih lo pen zong tangthu etlawm pen a suah thei Jesu hi. A kihhuai nuntakna pen zong a limci mahmah a suah kik thei Jesu hi. Tua Jesu hi ei tuzan kong puak. Aussie a om Jesu hong puak hi keng. Malaysia a om Jesu hong puak hi. Na na sang dih uh. Aussie, America a Pasian nei lote sang Malaysia leitung nuamsa zaw thei na hi uh maw? Malaysia leitung nuamsa zaw thei. Tua ahih man ei le ei kisimmawh phot zezen ni Pasian i belh theih nadingin ah. Tua pen kammal dang khatin gen leng Pasian in nang tungah a sep, nang a dingin hong sepsakna hi. A nihna dingin ah nang le nang kisimmawh ken a ci ta leuleu. Siapa zong dena nang le nang kisimmawh in cin. Tu nang le nang kisimmawh ken hong ci kik leuleu. Tua kong cihna pen zanin ah a neu khatna, tang khatna pen Pasian i belh hi a, i hatna hi a ci a, tua a i belh a cih pen a Greek pau, a Hebrew pau in ah mahaseh i ci a dena, tua pen i bukna cihna in, tua tang sagihna na paisuk leh Jacob Pasian i belh hi ci a, i siapa in hong let pen a tuam, a kammal na tuam in Hebrew pau in ah misgap kici in ah, tua pen hong domkang Pasian, hong sanglap Pasian cihna na na hi leuleu e. Belh ci a i let pen maw, tang khatna belh le tang sagih a belh kibang lo. Tua mana Pasian beel khin na hih leh, va kibu khin na hih leh, aman hong domkang ding a, hatna hong pia ding ahih manin ah nang le nang kisimmawh nawn ken, Pasian en inla kiphasak kei inla, lungdamna tawh nungta vilvel inla, saipi bangin kuamah tuksak zawh lo dingin pai in a ci nuam ka hi ta ve tua pen. Denin ka zawlpa in ah a teci hong pang kei in ah, kei a din hong sitsak hi in cin, lungdam. A gen mengmeng kei a hi in maw, ka zawlpa a pa pen naupang no ahih lai-a 94 kum a Mali a pai ding a pai pen tuni dong a luang a kimu nawn lo ahi ve. Genkhia mai ngei, sorry. 1994, 94 kum a a pa Mali a pai pen tuni dong a kimu nawn lo ahi ve ka zawlpa. Ka gen theih zel mah banga Topan meigong tagahte hong it lua in a, laitan khawng hong pia in a, Topan ei zenzen khawng hong zang nuamin, tua ciangah min ei haksatna tuak ngei lo khawng peuh hong sa thei uh hi. Dena na mai uang ding ka zawlpa tu laitak Asia Pacific ah Word for the World leitung international organization ah coordinator pa maw, 94 naupang no ahi lai a pan, a pa luang a kimu lo e tuni dong. Tua zawh ciang a nu in pasal dang nei e. A pianna pi ahi lo, a hiang pi dang khat kep a hih dong a khangkhia to ahi ve. Mi pawlkhat i le dena hong dinga, amah le amah kihehpih huaisak a, hong thum duaiduai ding e. Ei beng mei ni, ni, pi, ti, pi, ti, pi, ti, pi, ti, hong ci ding ve. Ei le ei kihehpih tawh bangmah ciang tung kei ni. Midang hong hehpih tawh zong bangmah ciang tung kei ni. Hong hehpihna grace tawh a kidim Pasian hong hehpih le dena na muhpa bang a tung thei hi ci. Mi hehpih dingah a pau khat vei zong za lo kai ve. Ka zawlpa pen tua hangah lamdang sa e. Mi pawlkhat in hih pa pen haksa a tuak vet lo hi tan tungsa hi ding hi maw ci a, a genkhiatsak khongkhong kai ta ve. Kha khat sungah Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia khualnak zin lua Lai Siangtho lette sia ei ciangah tuate kiang thuhilh a pai kawikawi ei ciangah India kumpi in vankham pua ding a muangmawh in kum ni khat dektak tholan ziten sit a vanleng phual a khawlsak liang uh e. Lawmpa vankham pua lua kisa Lai Siangtho amah vankham puak. Lai Siangtho hilh a pai kawikawi pen kumpi in vankham pua bang sa liang. Tua pen kua? A pa mel a mu man lo tagah. Nu ang a om lo a, nu in nungah a puak lo a khangkhia pa. Ahi hang a hehpih ding Pasian in hehpih veve ciang a laptoh hun tung veve. Pasian na na bel dih uh. Kinawhsa kei kha mah nite hang amah a belte a lamto hamtang Pasian ahi ve. Tua mana Late 46 sung Pasian i belh hi a, Jacob Pasian in hong domto hi ci a, Hebia pau a kammal nih a na zat pen amah sungah i va kibuk leh kibuk ciangah Pasian hun sa lo in ah hong lamto teitei ci nuam lua e. Assyria kumpi bangzah ta in na hat zong un ah phui ciah kik vo, ko gualzo ta ung ei, Pasian hong lamto hi a ci e hi, hi lai Hezekiah in ah. No tua Pasian na deih uh hia? Mi pawlkhat Pasian bel bukna ciang bek ahi ve. Khamtheih zong ngawlsak zo lo Pasian. Ken biaktak sa lo ka hi ve tua. Zu zong zatep them nangawn khawlsak zo lo Pasian. Ken tua biaktak sa lo. Ko university ka kah lai uh, kei kitual niamsak ka hih cianga, hei, zatep a sen sangte tua Wills flag i cihte pawl, India lamah gold flag i cihte pawl, a filter omte duh lo. Inn lamah i Zo zialte mah, a zial tom ngiatngiat mah duh ka hih cianga, ka sangkahna uh a la kimu lo ahih ciang ka nu'n a kg ang khak zel. Ina hial in. Naupang no no. Cik ena, tek. Tu phen phan. Tek lopi a kawng nat hong nei dia, zu gawng luat mana. Lengkhawm bang ciah baih kul, putekte ciah hun a ciah. Khangnote tuttan tu zo lo bang hang, a dam lo lua moi lo khamtheih su lua. Ang Pasian in tua khempeuh baih kei mah, singlamteh pua dinga hong sam Pasian hi. Ahi hang hong sap leh a pua zo dinga hatna hong pia dinga kiciam Pasian hi leuleu ahi ve. No Pasian tua zah in a vanglian hia? Kei a tua zah vanglian hi ve aw. Zomite khong ken kum 100 paisa i taisat ka sak leh tu khawng a bum khawng a laulau lai khawng na om in ah. Tuate pen ken a mi bumte sang a laute lunghimawh zaw ta ka hi ve tu hun cianga. Ka thugenna pawlkhat a zong ngai kha ni uh ciang ko ka lawmnu, Karbi Anglong te a pa Hindu e. Hindu siampi hi in ah, a sanggampa tapidaw hong suah ciang a pa heh lo mahmah, nang bang hang tapidaw suak ci leh a sanggampa in ah, ka u leh ka suak kei dia, na u leng bum ve ken kihta lo na ci in ah. A pa dawi siampu e, Hindu dawi siampu hi in ah. A sanggampa in vop phinphin ahih ciang, hong bum aw u, thu zong na ngen kei ning. An zong tang bek kei ning, thu zong na ngen kei ning, hong bum aw u. A u in zong bum leng hai leh keimah in leh kik thei ka ciang hong bum sin ve nei, pa kiphasak lua ci, a bum dek leh. Tua a bum, a hih dan teng zong aman hong lak hi ven, hong hilh kei ning den ciang na ciau cia sin nuam om kha niu den. Ahih leh tua a tui sung pana a sanggampa sungah a kangpha mahmah a tekekelh mu in ah, bum suak leng pen zo lo dingin hong kileh kik ding, kei hai ding ci. Kei hai leng kei kuamah in hong leh thei lo ding ahih ciang a ci. Bum lo in ah, tua ni a naupa kiang hong zo ci, ka bum leh ai leng teng hal ni, nang Pasian hat zaw ci. Lamka lam hong zin uh e, a piangthak zawh. Ei mite lak hong zin uh e. Mi so khoi in aman kau nei le nei lo khong thei zen hi. Mi so khoi in, nang piangthak lo thu va ngen uh. Kala ei pau a siamte maw. Kala Paite pau siam lai. Nang piangthak lo thu va ngen uh. Pai zaw ko. Thethup mahmah. Aman bang gen hiam cih leh, no kau khong pen dana sisana kizui dana tuat maw. Na pianthak loh uh, Kha Siangtho na neih loh man uh aman a khang a khang a hong tensuk hi lele. A si a kizui hi tuan kei ci aman. Piangthak le uh cin Kha Siangtho tawh dawimangpa tengkhawm lo hi ci amah paikhia ziau ding ci. Man a kihta dek lo. Ei a pen tua i mo lak ding kau nei ai tam. A den mah a khami lua kisa biakinn a tawn dian kei i sak leh a kau mo lau. A khami taktak i leh a paikhia, nang ka mo ding na hi cia Jesu min tawh na sungah pen paikhia. Cih thei hi. A khami tata in lau zaw san. Den ciang i khamit loh lam i sungah pen mu lo kha in te a ci dan deuh khat a. Ka gen nop telsiam ni mawte. I zan sawt ahih man i thangah nading nuih nading kawm kong gen pongmawk a hin. A serious mahmah e. Lai Siangtho a Pasian pen maw, a belte a mawk koih lo, a lamto a hatna a pia, mawhna a zosak a, leitung a zosak a, a lamto Pasian hi ve aw. Tua Pasian na nei ta uh hia, na nei dih uh. Na nei mahmah dih uh. Ken kong piak theih hi leh maw. Pawlkhat bang na mel uh kong et ciang i melte zong bye bye hong ci nuam pian ta leu cin kilawm ahih cianga. Pum hen a na pianthak matan hong hen ang hen nuam kai ve. Ai ang tua kitua cih theih la hi sam lo ahih cianga. Hih Pasian na nei dih uh. Hong khel thei hi ve uh. I gamtat khel bek loin maw, Pasian a hoih dan i lunggulh zong khel thei hi ve uh. Hun bel la kha inteh, ahi zong i lunggulh khel hamtang a, tua hun a lak sung nangawn a maw, kha sungah hong khangtosak tektek e man. Tua Pasian na nei ve vua. Nang a dingin na sem Pasian bek hi loin, nang sungah, nang tungah na sem Pasian hi ve aw. Thought experiment khat nei pak ni. Lungsim suangtuahna khat nei pak ni na. Kuamah na kiho kei un maw. Kuamah kiho lo ding, no bekin ngaihsun ding. Setkan sawm. Mi nga val hong suak ciang khawl ding. Tua ngate lak pan nih teelkhia ding, tua nih pan khat teel ding. I man hia? Leitunga khami na sak penpen uh, mawhna zo na sak penpen uh, Pasian in zang na sak penpen uh, na en penpen. Nga na ngaihsun pak aw le. Tun tua ngate lakah nih ngaihsun va le. Tua nih lakah khat na teelkhia va le. Tit, nit, tong. Manta. Na ngaihsun thei uh hia? Na lungsim ah kua om tam? Ok, tun hi ngaihsutpih va le. Tua nu, tua pa, Tua tan a tun theih nading tua na lungsim a om pen maw, nang sang a special zaw a neih om lo. Na neih uh Kha Siangtho kibang. Isaiah tua thupi na sak penpen, khami na sak penpen in nang neih lo a special tua mah nei om lo, na neih uh Kha Siangtho kibang. Amah tua tan a Pasian ompih thei leh nang zong na beel dih ung ompih thei ei ve. Na zawk na hauh ung kan kei Pasian in. Pawlkhat in i zawng kisaktheihpih, kisaktheihpih kul kei. Pawlkhat in i hauh kisaktheihpih, kisaktheihpih kul kei. I hih bangbang Pasian na beel sin dih uh. Tua thupi na sak na lungsim a na koih pen a zang Kha Siangtho pen nang sungah om pen hi ve aw. Nang zong gualzo thei hi ve te aw. Dawimangpa'n tua khawng i theih ding lau lua in a maw. I pilkhak ding khawng dawimangpa'n lau e. Pasian a dinga leitung i lak zawh ding khawng dawimangpa'n lau ahih cianga, ei bel bangmah hi kei ni, Pasian in zong tua cih kei inteh, amau bel ei, a pu a pa khang a tua ci ahih cianga dawimangpa hi ei, tua hong ging ngeingei leh Pasian in na nung na ma hong kan keng, kei nung belh nak leh kei sungah na hotkhiat na tan nading leh hih leitungah na nuntak nading kei nung belh nak a, kei sung na kibuk nak leh ken mun sang na hong lamto ning a ci Pasian hi ve aw. Pasian a laptoh ciang, laptoh bek hi lo in a, mun sangah a din uh ciang a muhna uh sau sak e. A muhna uh sau ta ahih cianga hih lai-ah buaina nengneng pal ding pen amau phamawhsa nawn lo, bang hang, a kung mu ta uh ahih cianga. Tua a limci mahmah pen mu ta uh ahih cianga. Tua ciang hiah a kala haksat neng nono teng amau pal zo maw? Tua na deih leh tua Pasian tuni in hong hawm nuam ung ei. I zawhna dingin ah, zo baih sawm lua hia, ahih keh a hun bek hia? A cim lua ta teng khut lik ci ding hia? I zawhna dingin Lai Siangtho mun khat en lai ni hiah, Late 46na mah, tua zawh ciang Isai pen en in zo ding hi. A neu tang 10na, om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un, minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ka min hong kithangsak hi, a ci vanglian Topa eite tawh hong khawm Jacob Pasian eimah hong domsang Pasian ahi hi. Hih lai-ah Pasian beel a, Pasian dopsang mi na hih nop ngeingei leh na hih ding khat om ei. Om hithiat in ci ei, i Lai Siangtho in. Tua om hithiat in ci pen Mangpau a sim leu cin be still ci ding in ah. Kei bangin a let ding hi leng, R.C. Sproul kici Lai Siangtho siam khat in ah, amah letna, shut up ci mawk ei man. Shut up and know that I am God ci R.C. Sproul in ah. Reform te Lai Siangtho siam khat in ah. Dai inla Pasian ka hihna thei in ci. Ei pen khat veivei maw kikam tam lo tutu. Kawlgam a thupiang maw, leitung a thupiang maw, India thupiang maw. En tua tawh kisai i gelh kei ngeingei le leitung bei ding liang khong sa. Ei gelh teitei a kul dan deuh khat a. A khat veivei khong Facebook khong na zang kei sin dih uh. I upmawh sang leitung a na pai veivei hi a lamdang dan ei lo tawh zong maw. Na sinek dih uh. Nang pau het kei le ci zong a lamdang dan. Gam khong na pai veve hi. A lamdang lua. Ei lo tawh zong mi hi thei. Judahte Lai Siangtho siam khat in ah, mi tampi in Mosi a dang a awk a pau theih loh pen kihehpih in ah, ahi zongin ah Pasian in Aaron zang lo a Mosi a zatna pen Mosi a dang awk man hi ci. Sese mawte. Tua pen bang hang hiam cih leh Aaron pen pau thei lua ahih cianga Pasian in thu a gen ciang sel ni loh ding ahih ciang tua zang nuam lo hi. Mosi pen pau ngei lo ahih ciang Pasian in a ngai hithiat ahih man a zang hi ci. Na dai phot inla Pasian tawh na kihoho phot sin dih, Topa'n hong zat kei tak leh, hong laptoh kei tak leh. En pen maw, buai vengvung, kamtam vengvung khong khamitna sa hi lo hi. Leitung a khami penpen kua leh Topa Jesu kamtam het lo hi. Buai het lo hi amah. Business does not equal spirituality. I buai zawh khop le khami hi lo. No. Pasian tawh i kithuah zawh khop le kihiam ahi ve, i buai zawh khop le kihiam hi lo. Pasian tawh hun na la ngei uh hia? Pasian tawh na khawlkhawm hithiat thei uh hia? Laphuakpan, nang tawh a holim nuam bek hing. Zing ciang khitui tampi luang kha mah inteh, tun holim nuam hing. Pasian tawh na kiho ngei uh hia? Kiho mah ngei sia, 84 kum a tua sia pang pai a. Mawk. I pian nai lopi. Nang a gamla lua. Tunai a hopih lo maw. Tunai Pasian pau lai maw, ci bang om le kilawm maw. Pawlkhat amau keu luat man a mi bang a paikhialsa. Hih na na ngai pak dih uh hehpihna tawh. Pasian in nang kiangah hong pia lian ning, na deih penpen hong ngen in. Ci tautau zezen. Na deih penpen hong ngen in, hong pia lian ning hong ci leh bang na ngen uh tam? Setkan sawm. Tua ngen zaw ning cin na laih nawn kei uh. Kua? 10. Na lungsim uh om pen na thei uh na. Na kiang ua tek na hopih uh la na gen pak sin dih uh. Tangsem a bel zi a cih ding ka theihsa hi. Melbourne ka ciah ciang a zi ding antang thu na ngen ning e. Kigen khin maw? Pasian in Solomon kiangah tua va dong hi ve aw. Solomon, bang hong pia ding ka hiam a cih leh, Solomon in, Topa, a dang zong tam kei, visa mah hi leh maw, ci lo bilbel hi. Topa, a sum le pai tam lo. Topa, gam hoihsak in zong ci lo. Solomon in a gen maw, mipil pen a tanlawhna maw, Hebru pau hong zui un maw, lab ci vawle. Shema. Lab cih ciang laboratory cih khong i lakna, lungtang cihna hi e. Lab, Hebru pau a lungtang, Shema cih ciang aw za cihna. Pasian aw, na aw a za thei lungtang hong pia in ci ve aw Solomon in. Ei pau a pilna ci a kilet. Hebru pau in sim leu cin lab Shema e, pilna hi lo. Na aw za thei lungtang hong pia in ci leh Pasian lungdam lua. Hauhna tawh, pilna tawh piak thuah hi ve aw. Pasian laptohna i cih pen maw, a aw zak theihna tawh kipan ahi aw. Buai vengvung kawmkal ah daih hithiat, lungnop hithiat theihna pen Pasian aw zak theihna tawh kipan hi ei. Hih na ngai lai vo. Fruit of silence. Daihna gah. I daih ciangin thu kingen hi, thu ngetna gah hi, daihna sungah i om ciang. Pau lo a om hithiat. Shut up maw, dai. Na phun kha lo, na pau kha lo, dai. I daih ciang, aw, tu teng thu ngen kei si nge. Pasian aw, nang nungzam maw? Ka mailam bing si e, thu kingen e, i daih ciang. I buai luat ciang thu kingen man lo. Dai, thu hithiat, thu ngen. Thu i nget ciang upna hong pai. Aw, hun paisa zong hong honkhia Pasian. Gamgi ka kan lai-a, tui tungah, tuaten mawtaw hong puak lai-a, a si tampi om a, kei hong sisak lo Pasian. Ken bang hang tun hong muang lah lai zang ding. Gamgi hong kanpih cina, hih lai nong puak ciang ken bang hang tun hong muang lah sansan lai zang ding Topa. Upna hong pai e mawte. Upna hong pai ciang, itna hong pai. Topa hong it si nge, nang hoih si ciang. Nang itte zong it ni ngei Topa, phamawh kei. Tua ciangah itna i neih ciang sepkhiatna hong pai. I va sepkhiat ciang Pasian na kisem kha lungdam lua cin, daihna, lungdamna in hong zel hi ve aw. No tua daihna na kisam uh hia? Gam mi hihna nei het lo. America zong kikhak mai thei, Aussie zong kikhak mai thei, ahi zongin phamawh kei. Pasian in kei a dingin hih lai a sehsa ahih leh lah om suak mai ning, Topa nang deihna bang hi ta hen, kei lungdam veve ning cih theihna pen maw, tua hong pai pan ding hi. Ahi zongin lah Pasian in pha sa peuh leh, Topa, kua kumpi kumpi zaw nang kei a tung dinga nong sei leh tung ning cihna zong Pasian kiang pan hong pai. Kuaman khak zo kei inteh Pasian in a hon nop nak leh maw. Ko bang teci hong pang le ung. Ka sianu in ah nupa hihna tawh hong sap ding ciangin Australia ka lai uh ka ten ciang vua, kumpi a ka kitenna uh suai kaih nadinga kei suaina om kha lo e. Ka lawyer nu in ah a om lo pen na na pia kha, sianu a bek om. Sianu ciah tai cianga sianu suai tawh kinusia maw. In ah kei a pen dam kaih ding cih pen sianu suai bek tawh lawyer nu na na ten kha e. Ka sit nui nun. Tua ciang ko hong kisam thei lo ding ciang lunghimawh lua. Ka suai uh zong kim lo. Tua ciang ka om uh cianga kha bangzah hiam hong sap ding hun cingta napi in hong kisap loh cianga kei a dingin ah ka kha pate ahi, Sia Zem Pau pute, Sia Nu Dim nu hopih, Nu Dim, ka suai zong om lo a, ka mailam uh gen haksa mahmah, thu hong na ngetsak un aw. Tua ni mah a sianu in amah kha lamah a nu, pianthakna Siamah Man Neu hopih London a, Siamah, thu hong na ngetsak in aw. Tua ka cih ni zan uh nai 12 le minit 2 a London Siamah Man Neute omna Australia Embassy pana ka visa ding hong kikha. Kei suai kul lo. Aussie pai theih nading visa nei ziau. Pasian in pha sa peuh leh kihong lel e. Kua kumpi, kua kumpi lo tawh kisai lo. Ahi hang tua om ma zong Topa hih lakah om suak denden hong deih leh sianu zong paito henla, ko hian na na sem ning cia ko na kizo veve mah. Bang hang, a gam hi lo a thupi, i omna na hong kikholhpih ding Pasian hi ve aw a thupi. I omna na hong kikholhpih ding Pasian na na bel unla, na na bel uh leh nang a ding na hong sem ding, vantung hong pia ding, leitungah zong vantung nopna hong pia ding. Hong domsang ding, na mai hong honsak ding. Tua hangah maw, sanggam Catholic-te na om uh hia? Catholic background na om uh leh khut nong lik pak uh dia. Roman Catholic. Lungdam ei, na khut na khia uh, lungdam. Catholic-ten pasal siangtho penpen a tuat uh kua dingin na um vua leh? The archetypal saint of male. Pasal siangtho pen a tuat uh pen maw, Saint Joseph e. Mary i pasal. Lungdam bawl ciang Topa Jesu i pa i cih pen maw, Joseph pen Catholic-ten pasal lakah mi siangtho pen hi ci uh. Bang hang hiam, bang hang a ci uh hiam cih leh, Joseph a pau kiza ngiat lo a, Pasian aw bek za a zui ngiungeu Joseph hi ci uh e. Lai Siangtho na sim kik dih uh, lungdam bawl hun na sim kik dih uh. Joseph in Mary a sang lo hi leh tangthu tuam takin teh. Hang kam tam pau het lo a, thumang, Pasian aw za in thumang ziau in ah, Pasian in ah eite etteh ding a koih hi ve aw. Topa aw na za sin dih uh, tuni hong pai teng. Pasian tawh Malaysia na kithuah sin dih uh. Pasian in amah itte ding a koih kholh thute mit in za ngei lo, bil in za ngei lo e. Kei bang zu khamkham khat i ta khawng kici lel kha mai thei. Nang Topa thupha tawh suai om lo a, tun Australia permanent residence khawng hi ta e. Mai kum sawn ciang gam mi hihna ngah ding, ka sang tang ka sang kei tam ci a buai hi lai ka hi. Sang leng India ka ut hun un ciah thei lo ding ka hi cianga, visa ka seuh kul ding ahi cianga, sang kei leng gam mite hihna hamphatna teng bel ngah veve ding na hang, ka India passport len thei ding ka hi cianga. Buai. He, Topa hoih tak e. Pasian in hong buaisaknate pen ka lungdam luai ve aw. Tu hun ciang, a hang tua ciang i tun nadingin haksat tampi mah kituak hi. Tua ahih man Isaiah lian 26, a neu 3-na. You'll keep in perfect peace. Shalom, shalom. Shalom cih ciang, kha lama Pasian tawh kizopna cidam, lungsim cidam, taksa cidam. Nang hong muang mipa shalom, shalom, kha thu, leitung thu ah damna na pia ding a, a lungsim nang tungah a fix, a koih ngitnget pa shalom, shalom na pia ding hi ci zen ei. A lungsim nang tungah a koih ngitnget.